Nyob zoo sawv daws txhua leej txhua tus. Lub sij hawm no lossis hnub no kuv kuj los ntsib peb sawv daws rau ntawm ib nqi lus noog. Nqi lus noog ntawm no mas nws kuj noog li no hais tias kev ntseeg yog dab tsi no ces cia kuv los coj peb mus nrhiav lo lus noog ntawm no, los mus nrhiav lo lus teb lo lus noog ntawm no na. Ua ntej peb yuav mus nrhiav cov lus los teb lo lus noog ntawm no, no mas peb yuav tau paub hais tias peb tus kheej nws yog leej twg no ces peb yuav tau los mus, yam nqi thib ib tshaj plaws ces peb yuav tau los mus noog peb tus kheej hais tias kuv no yog leej twg no na. Peb yuav tau los mus noog peb tus kheej li ntawd. Ho nqi thib ob ces peb los noog, peb los mus nrhiav li no hais tias kuv li kev cheem tsum nws ho yog dab tsi lossis nws yog li cas no yom, yam uas kuv cheem tsum ntawd kuv ua puas tau lossis kuv ua tsis tau lawm na. Ces nqi thib peb ces nws hais li no hais tias tsim nyog kuv yuav ua li cas kuv thiaj tau no yom, tsim nyog kuv yuav ua li cas kuv thiaj tau na. Ces peb kuj muaj qee yam uas peb ua tsis tau, muaj qee yam peb ua tsis tau, ces yog ntawd peb thiaj yuav tsum cheem tsum kev ntseeg no na. Yog peb tsis muaj txoj kev ntseeg los pab no ces yam uas peb ua tsis tau ntawd ces peb cia li ua tsis tau li lawm no na. Vim rau qhov tsis muaj qhov pab lawm, ces peb cia li ua tsis tau li lawm. Ces hnub no kuv hais rau peb sawv daws hais tias txawm yog koj yuav yog tus ntseeg yam twg los, vim yog muaj ib yam koj yeej ua tsis tau, koj yeej paub tias yog kuv ntseeg li no, kuv ua li no mas yam uas kuv ntshaw ntawd kuv yuav tsum tau xwb no na. Mas yog ntawd mas yus thiaj li yuav tsum ntseeg no na, yus thiaj tsum ntseeg no. Ces yog li ntawd ces peb los mus, chim no ces peb noog tau li peb tus kheej li ntawd lawm yom, peb noog tau peb tus kheej hais tias, nqi thib ib peb twb noog hais tias kuv puas paub hais tias kuv yog leej twg lawm, ces yus twb paub hais tias yus yog leej twg lawm no na. Ces nqi thib ob ces kuv li kev cheem tsum nws yog dab tsi, ces yus twb paub hais tias yam uas yus xav tau ntawd nws yog li cas lossis yog dab tsi lawm no na. Ces yus ua tsis tau lawm ces yus thiaj li yuav tsum muaj txoj kev ntseeg no na. Ces nqi thib peb ces hais tias tsim nyog kuv yuav ua li cas kuv thiaj tau no ces yog li ntawd ces nqi no ces yog nqi hais tias tsim nyog kuv yuav tsum ntseeg thiab ua li no xwb mas kuv thiaj tau no na. Ces qhov no yog qhov uas kuv muab tham kiag rau peb os. Lo lus teb ntawm lo lus noog no no ces nws yog teb li ntawd na yom, nws yog peb los noog peb tus kheej, peb los nrhiav ntawm peb tus kheej li ntawd na. Peb nrhiav tau li no tag lauj no ces kuv mam li mus qhia rau peb hais tias kev ntseeg ntawd nws yog koob hmoov no na. Ces thaum no ces peb mus teb tau lo lus noog ntawd lawm na yom. Ces lo lus noog ntawm hais tias kev ntseeg yog dab tsi no ces yus twb mus nrhiav tau lo lus teb hais tias kev ntseeg mas nws yog koob hmoov na, kev ntseeg nws yog koob hmoov. Yog tsis muaj txoj kev ntseeg uas yus ntseeg ntawd no ces tej koob hmoov uas yus ntshaw ntshaw ntawd yus xav xav tau ntawd yus yeej tsis tau li na, yus yeej tsis tau li no na. Vim rau qhov tias yus tsis muaj qhov kev pab yus ne, yus tsis muaj qhov kev ntseeg pab yus ces yus tsis tau li na. Yus tsis maj cai ces yus nyuam qhuav npaj npaj tias yuav tau los tsis tau, piv li hais tias muaj ib tug tib neeg nws los thuam yus los tshum yus na, piv li ntawd na. Piv li hais tias muaj ib xub ntab na, koj yeej pom tias xub ntab no mas yuav tsum muaj zib xwb li mas koj nqhis cov zib ntawd na, ces koj yuav tsum, nws ho nyob siab thiab no yom, koj piv li ntawd xwb na, tus yaj xwb na, qhov no mas tus yaj xwb. Ces koj tab tom npaj hais tias koj yuav txiav pas txiav ntoo los tuam es koj yuav nce mus no, tab sis mas muaj ib tug los tshum yus, tshum koj hais tias tsis tau noj li os, tsis tau ua li os, ua koj tsis tau noj li, tab sis mas lub sij hawm koj los mus txiav tau cov ntoo ntawd los mus tuam na, mas nws twb yog siv sij hawm li ntau ntau lawm na, es txog qhov tias koj twb tuam mus txog ib nrab lawm na, muaj ib tug tias qhov ntawm koj saud mas tseem tshuav ntau thiab mas tsis tau noj li os no. Koj tseem yuav mus tawm ib tawm li ko ntxiv mus thiab mas tsis tau noj li, ntshe tsis khw li os. Ces yuav tsum muaj ib lo lus hais li no rau yus li os, yuav tsum muaj ib yam uas nws los hais li no rau yus li no na, yus txoj kev ntseeg na. Mas yog li ntawd no mas thaum zoo li no lauj no ces koj los txog ntu no lawm lauj no ces qhov peb tsis tau kiag no mas vim yog peb los txog rau ntu no ces muaj coob leej ntau tus nws los hais li no rau peb thiab no ces peb txawm cia li qaug zog ces peb cia li tsum lawm no na. Ces peb tsis tau zib ntab haus li os, peb tsis tau zib ntab yaim li, nws zoo li ntawd no. Qhov no yog tus yaj na, ces kev ntseeg mas nws zoo li ntawd na. Ces kuv thiaj li los mus teb rau peb, muab coj los mus nrhiav lo lus teb rau peb ces yog koob hmoov. Ces peb no peb teb tau, yog peb teb tau lo lus noog hais tias kev ntseeg yog dab tsi no ces peb teb tau tias kev ntseeg yog koob hmoov no. Ces npaj no peb yuav los mus nkag tias, los mus tshawb hais tias koob hmoov, yam koob hmoov ntawd nws nyob ntawm leej twg no, yog yam koob hmoov ntawd nws nyob ntawm leej twg, nyob yog li cas na. Ces npaj no peb yuav mus nrhiav, peb yuav mus nrhiav qhov tias koob hmoov ntawd nws nyob ntawm leej twg lossis nws nyob ntawm tus neeg twg no na. Ces ua ntej peb ntseeg no mas peb yuav tsum mus ntseeg kom ib tug tib neeg lossis yog tias mus ntseeg ib yam uas kom nws muaj txoj sia na, ib yam kom nws muaj txoj sia nws muab tau rau yus na. Piv li ntawd na, piv li tias peb mus ntseeg tus uas kom nws muaj txoj sia, muaj koob hmoov nws muab tau rau yus na, mas npaj no peb yuav los mus noog hais tias, los mus nrhiav tias yog li ntawd no, kev koob hmoov ntawd, koob hmoov ntawm tus qhov kuv xav tau ntawd nws nyob ntawm leej twg no na, ces peb mam li mus nrhiav tus neeg ntawd. Ces thaum no peb mus nrhiav tau tus neeg ntawd lauj no ces peb mam li mus ntseeg tus neeg ntawd na, peb mam mus ntseeg tus neeg ntawd na. Ces yog ntawd ces thaum yus mus nrhiav tau tus tau muaj koob hmoov li ntawd lawm no ces yus thiaj li yog ib tug ntseeg uas tau koob hmoov ntawd no na, ib tug ntseeg uas tau yam koob hmoov ntawd no na, yam koob hmoov uas yus xav tau ntawd no na, yus cheem tsum ntawd na. Ces ntawd ces koob hmoov ntawd ces nws nyob ntawm tus tib neeg uas nws muaj txoj kev hlub, nws muaj txoj kev uas tsim tau los na, tsim tau los rau yus na. Tsis yog nws mus thov ntawm lwm tus, tsis yog nws mus qiv ntawm lwm tus los rau yus, tsis yog nws mus muab ntawm lwm tus los rau yus, tiam sis mas yog thaum yus mus, yus ntseeg nws, yus cia siab rau nws, yus thov nws lawm, ces nws cia li muab rau yus dua hais tias nws tsim los rau yus li lawm xwb na, nws cia li tsim ntawm nws ntiag tug los rau yus li lawm xwb, nws cia li tsim ntawm nws ob sab tes rau yus li lawm xwb na, mas thiaj yog peb ntseeg tau tus yog, peb thiaj yog ntseeg tau tus yog. Ho yog hais tias peb ntseeg tus, peb twb muab, peb twb txua tau na, peb twb txua tau, peb twb muab txaug lossis muab ub no coj los mus txaug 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 rau, twb txua tau na, peb mam muab coj mus txawb ntawd xwb, peb mam li mus thov koob hmoov ntawm nws xwb no ces nws tsis muaj koob hmoov. Kuv qhia rau peb tias tus no tsis muaj koob hmoov os. Tus tsim nyog thov koob hmoov mas tus peb txua txua ntawd nws los thov ntawm peb mas thiaj yog. Rau qhov peb txua tau nws txawb ntawd mas nws tsis tau tuaj plaub lossis nws tsis tau hnav khaub ncaws los puas yog? Peb tsuas yog txua tau nyiag liab liab qab rau ntawd xwb, peb tsis tau txua tus hnav khaub ncaws rau ntawd. Ces tsim nyog nws xav tau khaub ncaws hnav no mas nws yuav tsum los thov peb, los thov yus tus txua nws no, los tsim nws ntawd no. Ces nws yuav tsum los thov tias, tus tswv, koj tsim kuv tab sis mas kuv liab liab qab, koj tsim tau kuv liab liab qab, koj ua khaub ncaws rau kuv hnav na. Ces yus mam li muab khaub ncaws rau hnav mas thiaj yog, rau qhov tias khaub ncaws yus muaj na yog yus ua tau na yog. Txawm tias yus mus dam nplooj coj los mus khwb rau, dam nplooj coj los mus pav rau, mus laws dua tau coj los mus npog rau no los nws yeej ok li na, zoo li ntawd na. Ho yog yus mus tsim tau ib tug tsiaj, muab yas lauj, muab av los puab lauj no, tau ib tug tsiaj na, yog tus uas yus tsim yus puab ntawd nws paub na, nws paub los thov koob hmoov ntawm yus na, nws hais tias, tus tswv, koj tsim tau kuv mas liab qab tsis tuaj plaub, mas tsiaj mas tuaj plaub na. Mas yog li ntawd mas koj ua plaub rau kuv no, koj muab plaub rau kuv kom kuv tuaj plaub li thiaj li thiaj khw no. Ces yog li ntawd ces yog yus tsis muab rau nws, nws puas tuaj plaub mas? Nws tuaj tsis tau plaub. Yuav tsum yog yus tus uas tsim nws, yus muab cov plaub tias tus tsiaj no mas nws hom plaub zoo li no mas thiaj zoo nkauj no mas yus yuav tsum tau mus nrhiav hom plaub muab coj mus zas cov xim ntawd coj mus cog rau, mas nws thiaj li tuaj cov plaub kom yog cov xim uas nws tus tsiaj ntawd. Ces yog ntawd ces tus peb ntseeg ces nws zoo li ntawd mas thiaj tsim nyog peb ntseeg. Ces kev ntseeg, lo lus noog ntawm hais tias kev ntseeg yog dab tsi no ces kev ntseeg yog koob hmoov. Vim rau qhov tam sim no peb cheem tsum dab tsi thiab, peb ua tib neeg nyob, no muab coj los rau peb tus kheej lawm no, kom peb nkag siab tias yog ntawd peb cheem tsum dab tsi thiab no ntawm peb tus kheej no yom, niaj hnub nim no lossis tam sim no peb cheem tsum dab tsi thiab no. Ces peb cheem tsum yam hais tias xav kom lub neej a na qhov tom ntej, lossis tias yog hais tias peb muaj tus ntsuj plig tiag tiag no, thov kom tiam tom ntej thaum peb ncaim lub ntiaj teb no mus lawm, hla lub ntiaj teb no lawm, mas kom peb mus poob rau lub teb chaws kom zoo txhob tuag lawm. Yog ntawd ces peb yuav tsum ntseeg tus nws tsis tuag ntawd no, tsis tuag. Ces tus tsis tuag ntawd nws yog leej twg? Tus tsis tuag ntawd ces nws yog Vajtswv. Ces ntawd peb thiaj tau mus yuav tsum tau ntseeg tus ntawd. Ces tiam tom ntej, a na qhov tom ntej, ces peb mus nyob peb ntseeg nws ces peb thov nws hais tias, tus Tswv, thov koj tiam tom ntej kuv xav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Ces nws yeej cog lus rau peb tias yog nej xav tau ces nej ua li kuv hais, ntseeg kuv, mloog kuv cov lus txhua lo ces nej tau xwb no. Ces kuv yuav txais nej ua kuv li. Txawm tias nej ua tsis tau los kuv mam li muab tso ib tug los pab nej kom nej ua tau no. Ces yog li ntawd ces qhov no yog qhov peb maj cai peb cia siab, peb yuav tsum tau, peb thiaj li yuav tsum muaj txoj kev ntseeg. Ces chim no ces peb txoj kev ntseeg no ces peb tsis paub ces peb hais tias kev ntseeg yog kev ntseeg xwb mos, kev ntseeg yog kev ntseeg xwb mos no. Ces qhov no nws kuj yog lawm thiab tab sis mas nws kuj teb tsis tau ib lo lus toom toom rau peb hais tias kom peb maj cai tias yog dab tsi tiag no. Ces hnub no kuv muab teb rau peb hais tias kev ntseeg yog koob hmoov. Ces yog ntawd peb xav tau koob hmoov ntawm yam uas peb cheem tsum no ces peb yuav tsum tau ntseeg na. Ces qhov no yog ib qho peb ntseeg. Ces tus peb ntseeg ntawd nws yog leej twg no ces tus peb ntseeg ntawd nws yuav tsum yog tus uas muaj koob hmoov, yog tus tsim peb ntag, nws thiaj yuav ua tau yam uas peb cheem tsum peb ntshaw ntawd rau peb. Ces tus uas peb cheem tsum ntawd nws lub npe hu li cas no ces nws lub npe hu ua Vajtswv. Ces peb yuav tsum ntseeg tus uas lub npe hu ua Vajtswv, tus uas tsim peb ntag na. Ces ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo na.